Ahí, ahora sí está grabado. Que no me da sonar Marco. Marco. Vámonos ya para allá. ¿A la playa? Claro. Cuidado que viene y otro. Es muy peligroso, ¿eh? Viene allá las cosas. Nene. No está viendo, hijo. Uno para acá, otro para allá. Oye, mamá, que estoy cerrando esto ya para que no... ¿A qué dice que se para del corazón? Ahí, ella. El palo, ella, este palo que está apuntando para abajo. Coge la cámara, apunta bien. Abajo. No, Abajo. Dame. ¿Qué te la cogiste la pierna? Ven para Carlos. No. La ha metido ya en huevo. No puede. Ahora. Dame. Tienes que mirar para adelante, chiquillo. Va a sonar con esto. Oh my God. El mío, uy. Cógelo, apuntando para nosotros. Para nosotros. Anda, mira este chico. A ver, ¿qué decía que siempre? Cuidado, ahí está el chico, ¿eh? Otro no es. Este está esperando para meterlo ahí. Arreglarle algo, y le da algo mal. ¿Este ya no tiene batería? ¿Qué? El motor. ¡Oh! Ahora rema. Pero... Tira para adentro, ¿eh? Da de remo ni nada que... Yo tengo tiro como todo, papá, chiquitito, cojones, ¿dónde entera? Entera, ¿ves? Pero qué poco dura eso, ¿no? La batería. No, a ver, todavía tiene. Está en 45 voltios, ¿sabes? Va que cuando la apuran, pues baja. Tiene que ir a poquito más. Claro, mira, que hay... Aquí en este ritmito va bien y no consume tanta batería. Claro. Ahí tiene una gasolina. Ya está en la última, ya está en 46. Era de gasolina. Que ya está en 46 voltios, ¿sabes?
duro poco, no son baterías de patinete. Deja que prepare yo el maletín de Pepo. ¿El maletín que tiene la batería y bastante voltio o qué? Hoy le voy a sacar las tripas. Ah. Todavía está en 47, ya sabes. 47 voltios todavía la para, ¿no? O sea, que así más o menos a este paso anda el chiquitito, ¿eh? El motor, el chiquitito mío. Ah, el otro. Mira aquí. Por eso la quiero, para que ella me quiera. Dame, voy a parar por ahí ya. Quiero que me abracen bobos en la noche hay frío. Que me sobres el pelo, mami, mientras me quedo dormido. Necesito alguien para conversar, necesito alguien para reír y alguien para llorar. Alguien que coma mucho, alguien que salga a rumbear para quitarle los tacos cuando lleguemos de bailar. Quiero una chica, quiero una igual, quiero una mujer que sea muy especial. Quiero una dama que me sepa amar y por supuesto que se sepa mañana, yeah. Quiero una chica, quiero una igual, quiero una mujer que sea muy especial. Quiero una dama que me sepa amar. Si yo fuera tú, le bajo un poco esa actitud que me tiene distante. Piénsalo un instante, puede ser que yo te encante. Hablando lindo, qué chulería. De Colombia para el mundo, de Puerto Rico para el mundo. Ahora tengo el cambio de motor. Cuando ya se reventé con las dos baterías estas de patinete que duran una mierda. Mira, no, está subiendo, está subiendo. Lo que pasa es que no le puedo meter a tope. ¿Sabes lo que te digo? Te corta la batería, pa. Porque pega el supetón y te baja por debajo del 46. ¿Entiendes? Entonces te corta el BMS. Ya, se quedó. Vamos para la calita, ¿no?